Wie schaut's denn mit der Reichweite aus? Geht schon, gell? Start the motor. Pardon? Vehicle reporting. I'm stuck. Also so mal. Orders? Okay. Kann ich gar nicht schirmen. Vehicle reporting. Ja, nicht, oder? We're on the move. Orders? On my way. What's the objective, Commander? Ja gut, ich kann grad der Bedford gehen, der LKW. Den wir nicht dabei haben. I'm stuck. Jetzt wär ich da. Meine Infanterie. Die versteckt mich da rum. Can't move on. Jetzt is gut. Und meine Bazooka-Schützen. Here we go. Move it. Dann wir da wieder. Zur Unterstützung. Yes? Yes. Ja, pass auf, Sie haben Munition, oder? Ja, jetzt bald Lage. I see you. You don't see me. Und dann damit. Moment, Sperrfeuer. Yes? Affirmative. Mal schauen, was er sagt. Sagt das. Well, gotcha! They've got their sights on us! They're shooting at us! Attack! God, they hit us hard. Under fire! Fire! Someone's shooting at us. We're under attack. Well, gotcha! Come and get some. We're under attack. Jawohl. Meine Verluste haben sich in Grenzen gehalten, oder? Ich glaub, da hab ich gar nicht gehabt. Sniper at your service. I can watch him from over there. So mal. Yes, sir. Go! Er schießt am Wulzen auf. Oh, you found me. I can watch him from over there. Ja, das waren die Hamperer. I can watch him from over there. They won't spot me there. Let's get a little bit closer. I can watch him from over there. I'm ready. Consider it done. Halt die Mähne da. Das gefällt denen bestimmt. Der Berg vorhin. They won't spot me there. Pass auf, da herinnen steht ein Fahrzeug, gell? I can watch him from over there. I'm looking for a new hideout. Oh, Medic! I'm here! I see you. You don't see me. I can watch him from over there. Alter, schwer verletzt schon. Affirmative. Vergeltungsschlag. Oh, ich mein, was? Engines ready. Okay. Ja, pass auf, sie rucken auf. Okay. Der Sanitäter, der ist selber fast tot schon. Medical supply at your service. Ja, Mann, flick di selber zusammen. Net, dass er mal verbliert. I see you. You don't see me. They won't spot me there. Okay, Nazis. Wie schaut das aus? I'm looking for a new hideout. Let's get a little bit closer. Ja, sehen du nix. Let's get a little bit closer. Ja, er repariert dann schon. Der Trottel. Hört. I'm looking for a new hideout. Moment. Da sind wir. I can watch him from over there. They won't spot me there. They won't spot me there. I'm looking for a new hideout. They won't spot me there. Oh, you found me. Oh. I'm looking for a new hideout. Sniper gleich tot. Let's get a little bit closer. I can watch him from over there. Oh, you found me. Aber zum Glück haben wir den Pflastermeister, gell? I can watch him from over there. Ja, pass auf. Das zweite Geschütz. Jetzt ist fort, oder wie? Let's get a little bit closer. Let's get a little bit closer. Ja, Mann, sehen du nix. They won't spot me there. Dürfte allerdings sie sein, gell? You'll be surprised. Was sagt er? Halten Sie durch. Oh, you found me. I'm looking for a new hideout. Almost no ammo left. Ammo? Wer jammert denn? Hier, du. On my way. Oh, you found me. Und jetzt muss ich, was sagt er? Durchhalten. Ja, gut. Werden wir schon hinkriegen, oder? I'm looking for a new hideout. I see you. You don't see me. I can watch him from over there. I can watch him from over there. Ja, wie schaut denn aus? War's das schon, oder wie? Dann können wir ja da reinbredeln. Let's start. Komm, aufräumen. Da ist nimmer. Ja, Moment, Mann. Du bleibst da. Start the engine. Oh, you found me. Eine von uns is de linke. Geht schon. On our way. Die Basis, jawohl, Thomas. Go! Aber, wart einmal. Wo is kein Platz? Okay. Yes, sir. Du, so, das Ding da, hä? Yes. What's your order? Könnte man brauchen, gell? Everything's okay. Vehicle reporting. I have to be cautious. Pass auf, wer findet das von draußen? Let's drive. Waiting for orders. We're on the move. Vehicle reporting. Who's injured? Need abandoned force. Vehicle reporting. What's the objective, Commander? Moment, weg da. We're on the move. Here we go again. Yes, sir. Okay. Ah, ich seh schon, wie du bist festgefahren, gell? Wie meistens. What's the order? Pass auf, meine schwere Artillerie. Here we go again. Schick mal da oben. Path is blocked. Vehicle reporting. We're on the move. Engines ready. Und dann schick ich mal meine Pioniere da rein, gell? Damit sie sich regenerieren. What's the order? All right. What's next? Ballert einmal das Ding weg. Das steht mir da im Weg. Und wegräumen mag ich's auch nicht. What's the objective, Commander? What's the order? Pardon? That's a go. Vehicle reporting. Jetzt hab ich zumindest einmal Platz. What's the order? Yes. Sie regenerieren sich wieder. Gott sei Dank. So, how are we getting on? Und jetzt hab ich aber, wart einmal. Jetzt hab ich die gekriegt schon. Jagdbomber, geil. Könnt ihr eigentlich das da hinten reinpfeffern, oder? Yes? Let's drive. Who's injured? They won't spot me there. Ja, das wird ein bissel dauern, gell? Aber ich jag einmal meinen letzten Aufklärer da hinten rein. Damit ich den Überblick hab. Wahrscheinlich werden sie den wieder runterschießen. Ja, Mann, wo fliegt der hin? Wie schaut denn aus, bringt das was? Okay. Jawohl. Nett das. Drei Probleme weniger.